Hello. In this video, let's learn about the names of the months in Thai and the rule behind their endings. Actually, the Thai month names come from Sanskrit, and the ending sound of each name is related to the number of days in that month. The Thai month names are also related to Indian mythology and the zodiac signs. For example, Makara in January refers to a mythical creature with the upper body of a goat and the lower body of a fish. March represents the fish, June is the twins, and August is the lion. Many of the month names are inspired by zodiac symbols. And January มกรา refers to a creature with the upper body of a goat and the lower body of a fish. January, มกราคม มกราคม In February กุมภา means water jar or urn. February, กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ In March มีนา means fish. March มีนาคม มีนาคม in April เมษา means ram or sheep. April เมษายน เมษายน in May พฤษภา means bull or ox. May, พฤษภาคม พฤษภาคม In June มิถุนา means twins, a boy and a girl. June, มิถุนายน มิถุนายน In July กรกฎา means crab. July, กรกฎาคม กรกฎาคม In August สิงหา means lion. August สิงหาคม สิงหาคม in September กันยา means virgin. September กันยายน กันยายน in October ตุลา means scales or balance. October ตุลาคม ตุลาคม in November พฤศจิกา means scorpion. November พฤศจิกายน พฤศจิกายน in December ธันวา means bow. December ธันวาคม ธันวาคม The endings of Thai month names can be divided into three main types. Months with 31 days end in com. Months with 30 days end in yan. And only February is special. It ends in han. The months that end in com have 31 days.
January, March, May, July, August, October, and December. Next, the months that end in yan have 30 days. April, June, September, and November. And finally, February is the only one that ends in pan, making it truly unique. Thank you for watching until the end. If you enjoyed the video, please like and subscribe to the channel.